Atan ihi yewweḍ-d ibellireǧ amezwaru useggas akini. Akka tettwalim, i tṣebḥit n wass-akini n lexmis, 21 décembre 2023. D ibellireǧ ass-agi d-yewweḍ. Voilà, akka t-id-tettwalim. Yessaweḍ-d ibellireǧ amezwaru i d-nwala dagi i la ville. Xas akka d-yettxezzir, imi t-nwala s filmit, yetqelleq cwiya, ha? Voilà. Ha-t-a. Rrif n wanda i xeddmen nnwaḍer. I tettwalim akka dagi. Donc, d ibellireǧ amezwaru i d-yewwḍen. Tanemmirt. Ara yessaweḍ-d. Yessaweḍ-d ibellireǧ amezwaru ar dagi ar temdint n Tizi Wezzu. Voilà. Exclusif.